Mekenina, misabi kata. Metong o adwa o at lupang bulan ning milabas kalub ning bayong banwa, pero dengdin tang haunos. Kulang no, king metong adosena, metok nang lareng obra, pati na reng eskwela, kambay na niti minentraning mamamatdaing masikang apining pag-asa. Huling ditak lalabulan ning dintang nga pandemya. Antita ng pasakitan mangisnawa king gewa ng kulungan, binalot ni king takot at kalungkutan. Mekenina, misabi kata, Pilan pang inosenteng biyeng kekang pasakitan at kuwanan Pilan pang bulan ning panayang milabas king kalendaryo. Bayo kami makapag-aral masalese pa si bayo hanggang kapilan mula balutan takot at lungkot. Ring taong makadawat ka ring pamilyar. Lalo na retang pikit matadang pagsakripisyo ang magobra hanggang kapilan mula subukan katatagan ring taong nagsilbing bayani na sigaling biyeda para king kaming kaligtasan. Mekenina, sabi kata. Nawari, as na kanyaman, nagigising, nagagawan, rin kaya katanga kasanayan. Sangkap kape, kambening marano na chismisan, muri ko sabihan kwentuhan, aliway itong nagigising, mimisip kang malalam, makanano kang lumaban para milabas king kilubning patingapon, lumaban para king pamilyang lilingapan. Kailangan mong manintunan, baning kaya nga tiyan milamnan, nanong obra yung liban, ban musang atin panakitan na brand mo retang mimisip makanyan. Nakesyo kasanting mo kanu kabilyan kanita, degree holder ka, o ba't makanyan na mo yung liban na obra? Alang mali, king obrang iyang magpabiyeke ka at king kekang pamilya. Abren mo lang, kasi ganggawa kang mali o usto at ing kaparing damdaman karela. Jo, ing mahalaga, gang barag-barag na ka-cellphone, makakapag-tiktok ka po. Totoo na makagisan lakas sing lamo puros namo dalubyo, pero nung lawen may iting pandemya keng luwal na ning kwadro mo negatibo ing gewa na kekatamo. Ako, may palapit at may kaoras ko keng pamilya ko. Anti ko na mo nga to pading pangarap ko keng panahong makakulong ko. May katuro at patuloy kong tuturo kareng kayanakan. May kasahop ko kareng kakong kaluguran. At hingpe ka man yaman gawan itang ikwento mo keng ginuing ke gana-gana at buong puso ming pasalamatan. Keng laban na ay ni, kay katayang pasikanan, palablaban, ingapi, ning kekatang kasalpantayanan.